maipayabak po kay kayungan. Total, makabakasyon niya siguro Koray. Ako na panggawa ka rin ng gagawa ng Tegalugan ng pong Kapampangan. Ating kaya pungit kaya Tangaldo, Daliri po Tagalog ya, impong Kapampangan na ning Daliri ya. Ang po yung ano nga manuntang metong itang dibdib ana. In dibdib po Tegalugan niya. In dibdib yapi niya yung salu. At yan parew yamo at yan. In ekbalo, ring sabyanda yung balakang ada. Kaya ragulan mi yung aos mi kayong balakang awakan. Ang po ring timoreng itang metong da sinabi hita ana. Yung hita eya po nung kayong English tay ana. Yapi niya yung puwad ito. Lula pa siguro yung ngikit ming Tegalugan. Yung kadalasan ay po Kapampangan yan. Kerakalan niya po kaya keraklan ada ring mga tuwa. Retang alwa magpahamak kada. Leko jay tang AIDS na ning Kapampaing Tagalog. Kaya wading magpaamak ana. Mi pakarok. O ita po yung para kay kami, mi pakarok. Ang po itang metong ngikit mi karetang vlog da tutuparan ko naman ana. Para kanako, yung kanako. O ekbalo kay kayo. Maminto na ako man. Ang po itang taulindili. Kabilin-bilinan na. Nung akong kutnan nyo, kay gamitan tang kabilin-bilinan. Yung gamitan ko itang pekapa na bilinan mo ko, kaya pekapa na bilin mo. O sige po, dita kaya mo po, nidakal po salamat kayong pamakirandam yung Louis Basilio. Alak pa pong video kayong pamaglutong ngayon Eyo po sana kakatagalugan din kaya ko nga po kamag-anak, paunakan, kapatad, pengari. Kapampanganan nyo po, pag maragulyo pong kapampangan kayo. Takal po salamat kaya kayo.